everyone! Welcome to our channel! So last week, sumama kayo sa akin while I was shopping. So now, mag-haul na tayo. As I've seen in others, marami yung gusto na ini-include yung prices. So that's what we are gonna do. So now, I'm gonna start off with the hygiene. Yung pang-hygiene, mga toiletries, and any non-food items. So first is ito. By the way, just a quick background. We are a family of 4. We have 2 kids, a 3-year-old boy, and a 1-year-old girl. We do our grocery shopping every month, basically every 5 weeks, but sometimes we extend it to 6 weeks, depende if busy. So, etong lahat ng ito is for 1 month supply for a family of 4. So, eto na nga guys. By the way, yung mga frozen food, inuna ko na pag-film kanina para malagay agad sa ref. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Ayun, let's start! Hello! So we have here toothbrush. Itong Dental Vena Junior. So this one, for the kids, is 75 pesos. 1 pair na siya. So we bought 2 para may spare in case mahulog nila. And then I have a medium. I use the medium. Then, si daddy, gamit niya yung hard. This one is 40. And this one is 50. By the way, guys, this is already a mix of ano, dun sa Watsons, sa SM Supermarket, at saka sa S&R. So, this one is toothpaste. Yeah, you know. It's 149. And then, over here is the Charmy Party Liner. 24 pesos for 20 pieces, while napkin is 19 pesos, 8 pieces. Sa vitamins, may ped zinc, tapos may Nutrilin sila. Our youngest uses drops. So, ped zinc drops, it is 141 pesos. In a month, she uses 1 plus. So, kukulangin yung isa lang for a month. So, that's why we buy 2. And sa Nutrilin, ganun din, but we still have a spare sa bahay, so I only bought 1. The Nutrilin drops is 125. Meanwhile, si kuya, yung panganay, the 3-year-old, uses ped zinc syrup and Nutrilin syrup. So the ped zinc syrup is 246. We usually buy yung 120 ml, dalawang 120 ml. Then I just knew today na may 240 ml, and it turns out that you can save around 40 pesos pag ganito, diretso ka na sa 240. And same with the Nutrilin, makakasave ka ng around 40 pesos. So the Nutrilin syrup is 322. Now we have here yung buy one take one ni Watsons na hand soap. This is 199, dalawa na siya. Then wet tissue. If you have kids, you really need wet tissue. Actually, kahit wala pa namang kids, I really need tissue. This one, big one is 95. Then, in a month, we budget around 4 of this. But may ilan pa kaming stocks. Same with this one, I budget 4 din. So, the big one is 95 pesos. Well, this one is 43. Then, of course, soap. So, this one is already, 6 pieces, and it's 237. 6 pieces na 130 grams. In a month, we use more or less 12 pieces, so dalawang pack ng ganito. For items that we still have excess from last month, we sometimes buy lang yung kulang so that we can spend the money, we can spend the budget for that one in another item. Pero minsan din, bumibili kami ng extra for our monthly usage para may emergency stock. Then, I bought batteries because we have mga toys ni baby. It's still better to use the rechargeable one, but we don't have one for AAA's yet. So, this one muna. This one, we use this for yung mga caldero, and we use this for cleaning all other stuffs, including the sink. We have a brush in the sink, but I also use this one. It's better. Mas nakakakuha siya ng stains. Then, for dishes, I use this one. Ito actually, dinidivide ko siya ng apat because I don't like the very big sponge. Mahirap i-squeeze. So, we divide it into 4 and then every week, we change it since sponges are very prone to bacteria. Yun lang. Mga E. coli, salmonella. Na-search ko yun. And then, yeah, the prices of this. This one is 97. Ang mahal, ah. This one is 33, 17, 35. Then, we buy microwavable kasi ano, diba? Pandemic. So, when we go out, we usually don't want to buy foods outside. As much as possible, we bring our own food for the entire trip. Pera na lang kung yung may madadaanan na yung mga delicacies. So, yun, nakaka-stop over talaga. Then, I also don't want to bring back stuff sa house kasi super hassle sa pag-clean up. Like, imagine this one, guys. After this haul, I'm gonna wipe this one by one with tissue and alcohol. If you have a better idea on how to clean up your groceries, then comment down below. Anyways, ito is good for 750 ml daw. Ganun siya kakapal. And then it's worth 41 pesos. Ano na siya? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Parang 4 or parang 5. Yun. Then, alcohol spray. Actually, we buy alcohol by gallon, but then I needed a spray bottle, so I bought this one. This is 105 and mabango pala to. This Best Lab na brand, mabango siya. Speaking of alcohol, I think I missed yung alcohol dito, so we also buy small ones for the bag. And this one is 30 pesos. So, mas makakamura ka talaga pag malaki yung binibili mo. So, yung by gallon is 520. Around 500 pesos per gallon. And then, we just refill tong mga ganito. Spray bottles. And I also miss this one. It is Dio for Daddy. And it cost 100 pesos. So, going back dito sa Lysol. We bought this in S&R, it's 494. But then, if sa SM, it's around 500. 500 plus. So, guys, you really need, actually, not really need, but I would suggest na you compare the prices. If you shop in multiple grocery stores, you check which one has cheaper prices for which item. So, like this one, Lysol, 494 in S&R. Sa SM, 500 plus. So, of course, I bought this in S&R. And this one is dishwashing. This one is dishwashing soap. So it actually costs 300 plus. I think 399, 369. Yung mga ganong presyo. But it was on sale and now it's 279. So maganda siya. I think it will last around 2 months or 2 or more months sa amin. Then tissue. So this has 6 na pack. It's 259. Super heavy user kami sa tissue. Wet tissue. In a month, actually we use I think around 8 or 9 of that one. So you see, kukulangin pag isa. But then, we still have stock. So, yan na lang muna isa. Then, oil. I buy oil in S&R. Before, we bought, well, that was sunflower oil. That was 449 for 5 liters. So, it's less than 100 for 1 liter. But then, na-shock ako today. Yung 449 naging 649. So, talagang I didn't buy the oil from S&R. So, I was checking for prices sa SM. And then, I opt to have the canola oil. And this one is 220. So, you see, 4 liters lang, I already paid 440 compared to previously 449, 5 liters. But anyways, wala eh. So, eto na muna. May cheaper pala nito. Merong Golden Fiesta na canola oil din, 1 liter. Actually, dalawang 1 liter. It's already 210. It was cheaper but I like the big gallon so I can store it sa kung saan ko siya i-store. So, oyster sauce. We always buy one oyster sauce na ganito. malaki. We buy Mamacitas, but we actually don't have a brand preference nito. If may brand kayo ng oyster sauce na talagang gusto nyo, let us know, guys. Eto, banana ketchup. Si Kuya, yung panganay, we call him Kuya, and the youngest, we call her Inday. So, Kuya likes ketchup so much. Ewan ko, kids talaga, they like ketchup, no? This is banana ketchup, and then we also have tomato ketchup. So, bali guys, I forgot to mention the price. The oyster sauce is 165. Ganito kalaki. Then, the banana ketchup, it's 36. This one, tomato ketchup, 108 sa S&R. And then, dalawa na. And then ito, we decided to buy by gallon. Yung vinegar, 126, tapos yung soy sauce, 147. Usually, around 1 liter lang binibili namin. So, the 1 liter is around 40 plus. So, yeah, parang more or less, it's the same price, ganon. But I wanted to try this. And then, we have corned beef. It's 49 each. Tapos yung beef loaf. This one is 31. Then, brown sugar. This one is 1 kilo and then I forgot the price. I'm sorry guys. Nasa ano ata mga 41 pesos ito. Yeah, then the salt 48 pala. Then the salt na half kilo is 7 pesos. By the way, I rounded off all the prices para hindi na masyadong complicated ang life. Then this is cornstarch. Request to ni Daddy because he's gonna try to cook something new. And then, eto din, request niya. Fish sauce. Patis. Sa Cebu, it's not really common that we use fish sauce. Oh, based on what I noticed lang ha, since bata. Anyway, so the fish sauce, patis, is 23, while the cornstarch is 39. Then, the Nestle cream is 58 pesos. I use this for spaghetti. I also use this sa mga bake, pero I don't have oven, so mga no-bake na baking, lol. Then, staples lang, 27, and then, ewan ko, I just bought corn kernel. I saw a recipe yung sa mga Korean vlogs na may corn kernel, so I bought one just in case I'm gonna try it. Pancit Canton. Yung times na paggabi, gusto mong mainit, na makain, na mabubusog ka talaga. So, Pancit Canton to the rescue. So, this one is 57 and it already has 6 pieces. Tomato sauce is 19 pesos. I bought 4 para pang afritada or menudo. And then, the pineapple tidbits is 13 pesos. Ganun din, pang afritada or menudo or maybe humba. Then, broth cubes is 30 pesos. I was actually looking for chicken and pork, but walang pork, so chicken and beef na lang. And then, we bought, mga powdered mix or mga sauce. Yung imimix mo sa mga ulam, nasa mga 20 to 30 plus itong mga ganito. Sorry, hindi ko na lang isa-isahin na nasa ganun lang talaga yung price niya. Mga 23, 27... So, soups. We also bought ito, mga soups. Chicken and corn. Dalawang chicken and corn. Dalawang cream of mushroom. And dalawang cream of corn. There's actually crab and corn. And sabi ni Daddy, masarap daw. But then I'm allergic to crab and allergic to seafood. So, next time na lang Daddy. Sorry. So, this one, itong mga soups na ganito, nasa 40 to 50. And then, we buy cheese. So, this one, if I make vegetable salad, I always put cheese. Then, singles, yung naka-individual pack, we use it in burgers. So, the singles is 87, while this one is 50. So, you see guys, pag hindi ka talaga nag-effort, mamamahalan ka. Well, if you just slice this one out, then pretty cheaper. So, mayo is 182. We use this in burgers, and then sometimes I make chicken and egg na spread or tuna spread. Then, We don't usually buy this 5.55 na sardines, but free lang siya, so why not? And then, punta tayo sa snacks. This is it, snacks. Over here, we have the Yakult. So, the Yakult, this is 45. Then, may lima na siya. 45 per pack. Then, may lima na siya. So, parang 9 pesos each na siya. And, pahirapan talaga makakuha ng ganito. So, when we see one in any supermarket, we buy it agad kasi madali siyang maubos. Then, this one, this is Lanny's Bake Shop na ano, Hopia Mongo. Dice Mongo? Ay, ano ba? Hopia Dice. Hopia Dice is 33. I like this one kasi masarap siya compared to other brands. I like this Lanny's Bake Shop na brand. Si Daddy and Kids din, gusto nila. To. Try nyo guys. And then we have these biscuits. As much as possible, I try to have biscuits na yung walang filling kasi pag may filling, yun lang talaga yung kinakain ni Inday, ni Bunso. But we have this one just in case na umay na sila sa mga walang filling. So, I bought this one and also for Mommy and Daddy, we like fillings. So, the biscuits, nasa ano siya? Like, this one, 57, 58, tapos ito, 28. So, dilalawa ko na. And the fudgy bar is 68. I like ano, iba't ibang flavor para may options yung mga kids. And then that one guys is the 7-Up, Coca-Cola, and the Mirinda. Nasa ano siya? Around 28 pesos. We're not really a fan of soft drinks but buti na rin if may stocks kang ganito. I bought this one. I like Gatorade. It's 94. Ngayon ko lang na-realize, ang mahal-mahal na pala niya. So, parang, I don't know. Maybe we will not buy again. So, I saw this one. We haven't tried this yet. We actually haven't tried this yet. But, ano, parang maganda siya. Parang masarap siya tingnan. So, we'll try this. It's 199. So, over here, naman, diapers. I forgot to mention that one. So, si Bunso, si Inday, she uses medium pants. It's 279 for 34 pieces. I bought this in S&R because I know S&R has cheaper diapers. So, we bought 4 of these but 5 yung budget ko usually every month. Si Kuya uses XL but then we already potty trained him. So, we only use diaper for him at night during sleeping time. And then, may stocks pa naman. So, okay pa siya. This one, we buy this for, ano, pag may lakad. Due to pandemic, mas convenient na lang talaga pag disposables. So, I buy different ones para may indicator kung kanino kay Kuya, kay Inday, kay Daddy, and Mommy. The kids use distilled but sinasanay namin sila ng regular na mineral water. Yung nasa galon, yung blue na galon, but still, we buy distilled ones para sa Bunso, si Inday. Then, this one, naka-sale siya. Hindi pa namin to na-try. This is Reese's Puffs na ano, cereals. It has 2 bags and it's 1.22 kg na, all in all. Then it's 419. Then this one, I found this one super cheap. It's 390. May dalawang box na to inside. Then may free siya. May free siya ng ganito. Dalawa. So, sino bang ayaw ng free? And then, milk. Sa S&R, it's by 2s. So, I bought 5 pairs. And then, I bought different brands. Well, Kuya previously was breastfeed. Tapos, nag-formula. Then, since ang mahal-mahal na ng formula, we plan to transition him to cow's milk. I did compare each and every one of this, yung ganito, yung nutrition facts niya. Tapos, ano talaga, no one is perfect. So, like, yung isa, mas marami yung iron. Yung isa naman, mas marami ang vitamin A. Yung isa naman, mas marami sa B-complex. And something like that. So, we decided na i-diversify na lang yung milk nila so that mabalance yung mga nutrients na nakukuha nila sa milk. So, sa milk, by 2s, this one is 120. Then, yung iba, nasa 135 per pair. So, I think it's cheaper in S&R than in other stores. And then, Chucky. I'm so happy I saved 10 pesos. So, the Chucky is 147 pesos. Itong dalawa na to. We always buy two every month. Then, Milo, this one is 249 in S&R. But then sa SM, this is 269. So, you see, again, buy the item where it is way cheaper. So, dun ako sa S&R bumili kasi nakakasave ako ng 20 pesos. Then, this one is oats. They like oats. Luckily, they like oats because, diba, healthy si oats. Before, we buy those Quaker Oats na chocolate flavor. But then, it's more expensive. Like, talagang expensive siya kaysa sa regular. So, we realize, how about the original lang? Yung the regular lang. Regular na Quaker Oats. Then, lagyan na lang namin ng Milo. Healthy nga, pero may Milo. Anyways, this one, I saw this and I like the lalagyan. It's 129 for 1 kilo and still cheaper sa Quaker Oats. Then, this one, wala siya sa budget ko. But then, ano, this is 299 yung isa. But naka-sale siya. Buy one, 299. Buy the second one at 50 pesos. So, you see, I saved 249 pesos. Yun yung sabi ng marketing. But, yeah, I like it. But, I don't know if it's yummy or not. Then, bread for burger. This is 46 pesos. We actually buy burger bun sa SM. Yung SM bonus kasi fluffy siya. But this one is also fluffy but mas thicker. Mas mura sa SM since it's 30 pesos, 6 na din. But I really want to try this one. If it's just the same lasa, same experience pagkain, we will go back to SM bonus because 30 pesos doon, then ito, 46. So I will save 16 pesos for 6 burger buns already. Well, this one is 64. We usually buy gardenia, but then I compare the price per unit and mas nakaka-cheaper ako nito. We already tried it and wala naman masyadong difference, so eto na lang. Okay. Lastly, yung mga chips, nasa mga 20 to 30 pesos tong mga to. We don't give chips to the kids, so this is for mommy and daddy only. But then, ano lang, uy, ba't may tortillas ako? Anyways, this is for mommy and daddy. And then, yun, minsan lang talaga, nanghihingi yung mga kids. Sinasabi namin, no, it's not good for them. Luckily, they understand. Actually, so for as long as you don't let them try it, and then you say na, it's for big adults na, then they don't persist. Pero pag na-give mo na sa kanila, and then once you gave it, then bigla na lang sasabihin mo, hindi pwede. So, that's when magre-rebelde sila because feel nila, you're lying to them. You already gave them that one, then now you're telling them it's not good for them. So, yeah, be consistent. Pag hindi pwede, then they will not persist na. Then, I think I forgot this, Coffee Ko Blanca. I'm still breastfeeding, so I stopped drinking coffee before, but now, malaki na naman si baby. She's already 1 year plus. So, pakonti-konti na lang yung pag-breastfeed niya. And then, I already tried it, and wala namang adverse effect. Nakakatulog pa naman siya, even if nag-coffee ako. So, yeah, we like this, and daddy also like this one. So, the coffee is 70 pesos, itong 10 pieces. Then, we buy 2 packs. Then, these are frozen foods. We usually buy meat sa SM, but we wanted to try S&R for now. Then, I'll compare it later. So, ito, chicken recado cut. I made a mistake dito. I thought these are all chicken breasts cut up, but anyways, we'll make do with this. We can use it in tinola or curry. So, this is 1.40 kilogram. Parang 1 whole chicken ata ito, if I'm not mistaken. Then, it's 160 per kilogram. So, all in all, it's 228. Then, this is breast fillet. 4 pieces na to. And it weighs 1.35 kilogram. Then, the price is 267 per kilogram. So, total, it's 363. Ground pork. I wanted to have the 90% lean meat. Pero, wala akong makita. So, itong 80% na lang. This is around 1 kilo and it's 249 per kilogram. So, itong pack na to, it's 271. Ito, 6 pieces na to and maganda siya. Gusto ko siya. Hindi siya masyadong maraming fats and walang bone. It's 283 per kilogram. So, ang pack na to ay 360 pesos. Itong hotdog is 52 pesos. Binili ko sa SM. Sa S&R, malakihan lang kasi dun. Then, I just need pang spaghetti. Then, butter sa SM din. It's 40 pesos ang isa. Then, this one, wala rin to sa budget ko. Pero, nakita ko na to sa ibang vlogs. Tapos, nung nasa aisle ako, may nag-uusap na gusto nilang itry. So, ako naman, sige, try ka rin. So, it's 169 pesos and 550 grams ang laman niya. Parang around 5 pieces ata laman nito. Broccoli, nasa Cocomelon kasi to. Food ni JJ. Yung mga parents dyan na nakaka-relate. So, ako naman, since we have kids, I wanted them to try it. I'm thinking of just stir-frying it with butter, a pinch of salt, and pepper. So, ganun lang. This is 160 pesos pala, guys. Then, I love French fries. Ever since I was a kid, sino pang hindi gusto ang fries? But, I mean, I really love it. So, one pack lang sana ang plan ko. One pack is 2 kilos and it's 199. But, it's buy 2, take 1. So, kinansyaba ko si mama na paghatian namin. And the other two, andun pa sa shop, iniwan ko muna. Lastly, ito na guys. Ito yung sinasabi ng mga kids ko sa previous vlog na, Mommy, please bring wow. Wow. The kids really love pastries. And itong muffin na to, it's 269. Then, buy one, take one. This last 1 week, but second day, ubos na to sa amin. So, that's it. Hopefully, wala akong na-miss out. These are our groceries. These are our supplies for 1 month. Good for 4 people. So, yeah. That explains why ang dami talaga naming snacks. Pero kung kami lang, kung si Daddy lang at ako, hindi naman talaga namin kaya yung mga ganun kadaming snacks. Especially the biscuits, the Yakult, the drinks, and cereals. But, pag may baby ka talaga, you will really stock up on food. We still do weekly market errands for our fruits, vegetables, eggs, and rice. So, yun. So, guys, I hope you like the video. Please like, share, and subscribe. Comment down below if may request kayo na next nating i-vlog. Till our next vlog, bye!